Luffy pun langsung maso' dâ' kafe bân atemmo bân ebbhossa sè nyamana Roni. Bân ternyata Roni rèya ta' abahasa masalah kalakowan, bâli abahasa tentang ulang tahunna Sophie. Neng arè jiyâ ebbhossa sengaja ngundang Sophie kaangghuy araya'aghi ulang tahunna Sophie. Usut punya usut, ternyata Roni rèya lebur dâ' Sophie. Singkat cerita, è bâkto malem Sophie pun langsung entar dâ' romana rèng towana kaangghuy makan bersama araya'aghi ulang tahunna. Emma'na Sophie pun atanya Ali bâdâ dimma mè' ta' ghellem dâteng. Akhèrra Sophie pun nelpon Ali, tapè sayang ta' ghellem èangka'. Saamponna dâpa' è romana dhibi', Sophie pun langsung ngamok dâ' Ali amarghâ Ali rèya ta' hadir. Ali pun asapora bân ngoca' bahwa engko' èkaloppaèn. Mon lakar kèng èkaloppaèn, arapa engko' nelpon mè' ta' èangka'. Ali pun kabingowan amarghâ ternyata HP-na ta' ètemmo bâdâ dimma. Akhèrra perdebatan pun kadhâddhiyân antarana Ali bân Sophie. Bân tiba-tiba ketika Sophie rèya mokka' kulkas, ternyata HP-na Ali jiyâ bâdâ dâlem kulkas. Bisa kaloppaèn bâdâ dâlem kulkas, paya-paya. Singkat cerita, è kadhâggu'eng è bâkto Ali teppa' ngajhâr, tiba-tiba Ali èpanggil bân kepala sekolah sè ternyata neng arè jiyâ Ali èpeccat dâri kalakona. Ali pun protes, "Amarghâ apa engko' mè' èpeccat?" È dinna' èjellassaghi bahwa Ali rèya segghut ta' maso'. Bânnè coma sakalèyan du kalè, tapè segghut ta' ngajhâr. Akhèrra neng arè jiyâ Ali èpeccat. Sedhengan è kennengngan laèn, Sophie teppa' èangkat dhâddhi manajer bân Roni. È dinna' kana' Sophie pun cè' sennengnga amarghâ èangkat dhâddhi manajer. Akhèrra kaangghuy araya'aghi jiyâ, Sophie bân Roni pun langsung entar dâ' kafe kaangghuy makan bersama. È dinna' Sophie pun asakalangkong dâ' Roni amarghâ èangkat dhâddhi manajer. Ketika Sophie molè bân dâpa' è romana, Sophie pun langsung ngabâlâ dâ' Ali bahwa engko' èangkat dhâddhi manajer, tang ghâji tantona lebbi rajâ, arèya bisa mellè roma anyar. Tapè è dinna' Ali ta' senneng sama sakalè.